Ṛebbi ikreh inigiyen n ẓẓur. Zik mi ulac aṭas medden yessnen ad ketben, Ṛebbi yumer-asen i leǧnas merra lweqt-nni ad uqmen inigan. Inigi d win icehden ɣef tidet. Win icehden ɣef ɛufaq neɣ ɣef ferru yettilin gar sin medden. Ula d Leqbayel gar-asen ur ttwuqmen ara ccɣel ameqqran, ama d lbiɛa u ccreɛ, ama deg ccɣel nniḍen, mebla ma ttilin inigan ara icehden ɣef wayen i yeḍran. Aṭas i ttwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef inigan n ẓẓur. Inigi n ẓẓur, s tiḥila neɣ s ttɛar, yettskiddib ɣef gma-s i wakken ad iseɣli lhemm ɣef uqerruy-is, ulama imken ur iḍlem ara gma-s. Tikwal, inigi n ẓẓur icehhed s lekdeb ɛla xaṭer yuggad f iman-is. Mi s-ifka Ṛebbi lumuṛ i Sidna Musa, yenna-yas: "Ur tcehhdeḍ ara ccehda n ẓẓur." Ittwakteb, ma yella yiwen icehhed ccehda n ẓẓur f gma-s, ad bedden i sin zdat imrabḍen, yeɛni inigi d win ɣef i icehhed. Dɣa imrabḍen neɣ lḥekma ad ten-isteqsi s ttawil ɣef lmusiba yeḍran. Ma ufan ccehda deg win icehden d ccehda n ẓẓur, argaz-nni ad yawi leɛquba deg umkan n gma-s ɣef i icehhed. Ma d netta, ad ibru. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, isiwel-asen i ṭṭulba-s ad ilin d inigan-is, ara iruḥen ɣer timura merra n ddunit, ad cehden belli Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit, ad ten-isellek si ddnubat-nsen, ad ten-ifru nutni d Ṛebbi. Wid i yextar Sidna Ɛisa ad ilin d inigan, d wid ixeddmen yid-s, wid iẓran leɛǧubat i yexdem, wid i t-iẓran mi yemmut, mi d-yeḥya seg lmegtin. D irgazen-agi i ketben Inǧil, ɛlaxaṭer ẓran s wallen-nsen ayen ixdem Sidna Ɛisa, heddren nutni yid-s, nessen ccahada-nsen d tidet. Gar 12 n ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa, llan sin i t-ixedɛen s ccahada n ẓẓur. Yiwen nesla ayagi fell-as. Yahuda izenz lemɛellem-is, isellem-it gar ifassen n wid i yebɣan s tismin ad t-nɣen. Ṭṭaleb wis sin, yuɣal d inigi n ẓẓur ɣef lemɛellem-is d Buṭrus. Netta ila d bu lehdur, xfif cwiya deg ṭṭbiɛa. Ayen ara ikecmen deg lɛeql-is, deg ṛṛay-is, ad t-yini ɛinani. Ḥessiset ayen ittwaketben fell-as. Wid iṭṭfen Sidna Ɛisa wwin-t ɣer lmuqeddem ameqqran, anida nejmaɛen lɛuluma d lɛuqal. Buṭrus itbeɛ-it s lebɛad armi d abraḥ n lmuqeddem ameqqran, ikcem zdaxel, iqqim d iqeddacen ad iẓer lefkak. Imeqqranen n lmuqeddmin d unejmuɛ ameqqran ttqelliben ccehda n ẓẓur ɣef Sidna Ɛisa i wakken ad t-nɣen. Lameɛna ur ufin ara maḍi, ulama wwḍen aṭas inigan n ẓẓur. Lxatima, wwḍen-d sin, nnan: "Wagi innan zemreɣ ad sseɣliɣ lmuqeddes n Ṛebbi, ad bnuɣ deg 3 eyyam." Lmuqeddem ameqqran ikker, inna-yas: "Ɛni ur tǧawbeḍ ara? Acu tcehden fell-ak wigi?" Lameɛna Sidna Ɛisa isusem. Lmuqeddem ameqqran inna-yas: "Dɛeɣ-k s Ṛebbi, lḥi ad aɣ-d-tiniḍ ma d kečč d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi." Ɛisa ijaweb-it: "Tenniḍ." Yerna: "Qqareɣ-awen, sya ɣef sawen ad teẓrem Mmi-s n bunadem yeqqim ɣef uyeffus n lqudra, ittas-d ɣef usigna igenni." Dɣa lmuqeddem ameqqran iccerreg leḥwayeǧ-is, inna: "Ikfer, ɛni neḥwaǧ inigi nniḍen? Ataya teslam ukeffar-is. Acu tɣilem?" Ǧawben, nnan: "Yuklal lmut." Dɣa ssusfen ɣef wudem-is, fkan-as ibeqqisen, wiyaḍ fkan-as lbuniyat, qqaren: "A Lmasiḥ, kacef win i k-yewten." Lakin Buṭrus iqqim berra deg ubraḥ. Yiwet tqeddact tusa-d ɣur-s, tenna: "Ula d kečč teddiḍ d Ɛisa Ajlili." Lameɛna inker-it zdat irkul, inna: "Ur ssineɣ acu d-qqareḍ." Imi iffeɣ ɣer usqif, yiwet tqeddact nniḍen twala-t, tenna i wid illan dinna: "Ula d wagi idda d Ɛisa Nnaṣari." Inker-it diɣen s limin: "Ur ssineɣ ara bunadem-agi." Cwiṭ akka, wid ibedden dinna usan-d, nnan-as i Buṭrus: tidet ula d kečč telliḍ deg yimdanen-nni, alaxaṭer tameslayt-ik tesban-ik. Dɣa yebda inɛal, yettgalla, ur ssineɣ ara bunadem-nni. Imiren idden uyaziḍ. Buṭrus imekti-d d wawal i s-yenna Sidna Ɛisa qbel ara ad idden uyaziḍ, ad iyi-tnekreḍ tlata iberdan. Dɣa yeffeɣ-d, yettru s terẓeg. Yemken illa win iḥessisen yumnen belli Sidna Ɛisa d win i d-iceggeɛ Ṛebbi ad aɣ-ifru nekni yid-s s idammen-is i d-yefka d lefdi ɣef ddnubat n wat ddunit. Yemken tnekreḍ Sidna Ɛisa imi tugadeḍ. Ittwakteb, ma nemmut yid-s, ad nidir yid-s. Ma nenker-it, ula d netta ad aɣ-inker. Mazal ila lɛafu fell-ak. Ma tendmeḍ s ṣṣeḥ, teṭṭalbeḍ lɛafu sɣur Sidi-k, ad k-iɛfu, ad k-yefk tazmert ad tuɣaleḍ d inigi icehden ɣef tidet. Inigi n ẓẓur, ccahada-s d lekdeb, ismenɣay atmaten, ccɣel-is d lbaṭel, ulac deg-s lbaraka. Ṛebbi ikreh inigi n ẓẓur. Ma d win ilan d inigi ɣef tidet, netta ittaf lbaraka sɣur Ṛebbi, alaxaṭer s ccahada-s ittnusu lɣecc, lekrah, leɛdawa, tismin deg wulawen n watmaten-is. Bunadem-agi ittuɣal d bu tifrat. Ṛebbi yenna-d d iseɛdiyen at tifrat, alaxaṭer ad ttusmin d arraw n Ṛebbi. Ur tettili wara lehna deg ddunit gar medden, gar wat leǧnas, armi mkul yiwen yufa lehna deg yiman-is. Armi nefra nekni d Ṛebbi, ara nefru nekni d watmaten-nneɣ. Deg ddunit aṭas n leɛyaḍ d leɛdawa i yellan, alaxaṭer medden lluẓen ɣef lḥeqq. Ilemẓi yufan lḥeqq ad iḥbes nnfaq-is. Aqcic ameẓyan ittagaden ad izger ubrid weḥd-s, ma yeẓra baba-s din, yuqem afus-is amecṭuḥ deg ufus n baba-s iǧehden, aqcic-nni ila di lehna, beṣṣeḥ yessefk-as ad iɛdel netta d baba-s, uqbel i yezmer s laman, s lefṛaḥ, ad ittkel fell-as. Iwakken ara nuɣal d at tifrat, issefk-aɣ ad nefru amezwaru nekni d Ṛebbi. Imiren, s ufus-nneɣ, deg ufus-is iǧehden, ad nezmer i kulci. Ad nuɣal d wid ithennan deg wul, dɣa wid yesɛan tazmert n Ṛebbi, ad nuɣal d at tifrat gar wid i ɣ-d-izzin. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-yefk lehna-agi. Amek i nezmer ad tt-nesɛu? Ḥaca s laman. Ḥsiset ayen ittwaketben. Daymi, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ uɣalent akk d tijdidin. Ayagi akk ikka-d sɣur Ṛebbi, i aɣ-ifran nekni yid-s s Lmasiḥ, i aɣ-d-ifkan lxedma n ferru. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n ferru. Ihi, ɣef Lmasiḥ ay nxeddem lxedma n yimceyyɛen, amzun isḥellil-aɣ Ṛebbi yis-neɣ. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ, ferrut kunwi d Ṛebbi. Win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi yerra-t ddnub ɣef ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Ṛebbi ibɣa ad nefru nekni yid-s, iwakken ad yuqem deg wulawen-nneɣ lɛafya, lefṛaḥ d lmaḥiba. Akkagni ara nuɣal d at tifrat. Akkagni kan ara tili lehna deg ddunit. Ṛebbi issuter-aɣ kan ad namen belli iḥemmel ddunit armi d-ifka mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Sidna Ɛisa ur d-yusi wara ɣer ddunit iwakken ad yeḥkem ɣef ddunit, la ad ibeṭṭel ccariɛa, lameɛna yusa-d iwakken at ddunit ad ttuselken deg wurrif n Ṛebbi. Yusa-d ad aɣ-ifru nekni d Ṛebbi, iwakken ad tekkes leɛdawa i aɣ-iferqen nekni yid-s, nekni d watmaten-nneɣ. D iseɛdiyen at tifrat, alaxaṭer ad ttusemmin d arraw n Ṛebbi. Lɛafya n Ṛebbi yifen kul lfehma, ad tejmeɛ ulawen-nwen d ixemmimen-nwen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lxatima, ay aytmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan mechur lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen aḥmad, ttxemmimet ɣef wayagi. Ayen tḥefḍem, ayen tqeblem, ayen teslam seg-i, ayen teẓram deg-i, xedmet-tt. Ṛebbi lɛafya ad yili yid-wen.